Ntawm no yog peb tuaj noj tshoob nyob rau lub zos Hav Tais. Peb tuaj coob kawg nkaus li na, kuj tuaj peb lub tsheb, tab sis cov neeg coob npaum li no. Ob tug ntej no ob tug mej koob na. Tus tom qab no yog tus txiv laj, tus me no yog tus nyab thiab tus yawm txawv ntsuab. Nej tuaj mus dab tsi os? Los me ntsis xwb. Kuv tuaj saib nej mus noj tshoob xwb. Ua li. Noj kom lom zem na. Coob kawg nkaus li na. Kuv tuaj ko taw li. Tuaj ko taw. Tag tiag. Tuaj ko taw tag nws tuaj na. Tuaj tes lawm, ua poj tas. Tus tij laug mas tuaj tes xwb na. Muaj quav zab nyas, kuv muaj muaj quav zab nyas laj li ua nyob mas lau, kuv quav lus los tsis los yeej qhob lus xwb. No mas tib yias noj mas yog nyob thiaj mus ntxuv ntse, tus twg ua no muab quav ho lub ua nyas mas. No tij laug, kuv tij tiag ho tau ntxuv ntse, ho qhob ntuj tas nyob, ho qhob tuaj qhob ntuj tas, qhob ntuj tas yog ua nyas no. Lam Pub na, Lam Pub na, Lam Pub xav hab na. Lam Pub na, dej, lam ciaj, lam dej. Qhov no pem hlib, pem kib cas na. Peb tuaj tsis los cov ntxhais li, peb cov tub tuaj tsis los li. Tuaj tsis los cov ntxhais ces khom na, cov ntxhais tsis tuaj ces khom hov. Cov ntxhais tsis tuaj no na. Los zem kawg kiag na, haus tsawv nyob rau lub zos Hav Tais, peb noj tshoob hnub tim. Los zem kawg kiag hnub xiab rau. Cov no yog cov ntxhais nyob rau ntawm lub zos no, lawv txawj los hliv cawv rau peb haus thaum ua tsaug ntau ntau na. Cov ntxhais nyob rau lub zos no lawv nquag kawg nkaus na, lawv los hliv cawv rau peb haus los zem tiag tiag. Sib pab xwb, sib pab xwb, thov kom nws pab qhov me me xwb.